Kiine connotations ninga shi kiineho ekirikukireeta obumwe n'obumwe kikareetera abantu okwesimba omwe. Hati ekyo nikigaruka nikigaruza omu party yaitu. Omu buruuru obu nibwe Honourable Mwijukye yanaagira ngu harimu abashuma. Tibashuma okureka n'entwaza mbi erikureetwa abarikwebembera oburuuru. Entwaza mbi erikureetwa abarikwebembera oburuuru yaaza hare etatangirwe, hati kireetera omuntu yaanyigwa, yaanyigirwa aha kisiika, aronda eky'okukora kibura, oshanga yaayemerera nka nka independent. Independent. Ekirikushwariza kimwe, ahabw'okuba nk'omuntu yaaba ari chairman wa party omu district, akaba niwe kandi yaayemerera, obwahwire hakaba hemereiremu na n'ababaire bari ba member ba CEC kuba independent. Ekyo nikireetwa ki? Nyowe nkaanye ninkireeba ngu nikireetwa abarikurondesa akaruuru kaitu, abu party yaatairemu obwesigye ngu ekorese democracy omu kuronda abeebembezi abarakwate za flag. Kwonka yo ekarugamu ekakoresa obushoboorozi obwayo, ekaruga aha mateeka ga party ekakoresa obushoboorozi obwayo ahabw'okweyendeza ekakwata kubi abantu, kikareetera abantu kubanyiga bakaba ba independent.